Inefie. Ulishi. Na kumulishabe. Kumurusoka ngala birati. Uyu muntu yafiye barushana. Na bila kwa wewe. Una nguvu hizo mwito. Ulishi. Ntutu ya mama ejinari. Nari kuyenye sana. Ngasha upire kubangu ai kai kutamba tawa watapa mwaisanga mama kilio tati waishwa nefyo ndefu aisha sana kukupa fyo kukusendera kayanda kambi kwapa kai mudari wevo kupangira fya kayanda umushe kumushafe na wevo ulia na wevo kumubutuka fyo kumutitafe disana yuchite mwiko uturi obutukashana Teti mkubutu. Teti mbashana bina bakitani. Bali. Ona. Ichite mwiko chando chompenda. Tule. Subana umono kwenzo ku nakabadikisha na ufuma baby na ufuma mwanzi ukira fina karekere fika kamukashikani shasika bush girl you know ore finga na usana umoneka bwino ndachinjana language ndakubona ine taule mona fi ngaine mlamulika tumanga na bazuri urongani ungani uri yena uri kamushuri ushoda nikamushira pangire mistake nge fyo chinje uri ari kabushika ekaya tacho ndo ndichizuru chingani na imi wamo na mukiri ngande ndabula fati kuti wangu tiya mukora bani usoni chuwa ina pangi ifoto ali Mfisha wena imwe. Iwafye. Ifishingu mfisha bazuru fo mungu mfisha. Bali wonke paira poko swene mbushi. Chinga fe. Iwe. So ptamlebepa. Don't worry. No. Namba powder lemon stile na ifa. Powder. Ja. Tachibika kwa mano chizuru. Sapala so nishinga ile fwa. Ni 35 ya kwani. Chingi. Taule mona. Mpela pako ya first. Baby. Mlangu fisha wena. Baby. Ndafira kura kuseka. Oro mona. Bushe wali mweba po pali ndio mwana wanje ati mwana wanje. Chicho na mwebeda. Tawa mweba po. Hero chipo te palo kuchasha chira mwanga shomo. Nanga chamwangasha. Mutima nati yakwangasha waba ne osoni we. Taishi wafi. Don't worry. Things will be okay. So tira kwa tira polisa ombi. Hapa. Kishtorero lera. Kwisa. Ukwatire pona umbiwe. Ulera bila tukwatire pona umbi kwati kuntu nakuleka iwe. Bazuru mureteka. Iwe wewe apoko tekanya nami umfwakare ulera bila so uri omwana te wandimwe. Muretekanya. Ukutekanya apata palipo. Wamvu pondera bila. Uyo muntu anzo yota uri mukashipo wandi wewe. Bazuru kwisa bavuvo nebo bazuru. Anzo uyu iwe so teba kashi te mwana wandi uri ate. Abana ndipo mwana pani banani. Bali kuno mwana popo. Ulekera ndapo mwana. Ndomuleka nina so nebo ndi munguru sana wako batiteti myufu epo mwewe. Mr. Man. Bazuru na nimya tukaye chekisha matuta mumfu ikishaimu. Diyo senda samba matumu. 100% nda samba matumu na jik. Not if you folera bila wamfo. Kurufyanye ko mwachita. Umwana uli atewandi. Umwana wako aneo kantu neo sonui. Tamumfuire pweri ashirabana. Namufo pweri ashirabana. Iyo watirera binana kanwa ko bako iwe. Kundu fyanyo mutimevi. Watirera binana kanwa ko bati urefo kwate muna umbyo. Ero mulaka nabakozwe imwe. Uletarika ko turi wamye folera bila wewe. Bazuru. Ulekana. Ne palipo fumu mwena hapa. Ulekana. Fishi mrekana. Vipusheti. Vepushawa. Murekane shinati nyuko vyonso vyo mulanzi. Bazuru. Ashimwe kwa teno mwa bane osoni. Bazuru kashimuliro naba. Abira ulino mwana notulera bila pa mukashuwe. Mukashuwe muwe moyo. Ulikwete mu mwana oyo. No, okay. Fish muresto mu. Hanonu webo nindo mupererefu moyo. Nindo muperere omwana. Mwana kwa fu hapa na mwana fish muresto mu babiri. Tuwe discuss efya kuchechi.
Mbona kwa Filipo kwa chile discuss vya kuchechi pa sina mfano fia kuchecho futa vya kuchechi vile ono wachile na ndapa kuatana umbi umwana so kuchechi urefo kwa tempero cho bare mewera mukawa mishama nkwata amatu nebo ya kuhamisha amatu ntumva so nayo ambiri kuisa kuri bazuru ndakuenda kusa kuri bazuru to discuss vya kuchecho sasa mwachumba na futa shanga vya kuchecho imote vya kuchechi vya kuata bana uyu mwana tewani urefo kwa tena umbi ufyale mo tule mu vitu kombora timonebo na wewe ayo kamisa zuru yu tule mu vitu kombora timonebo na wewe na isa mipanda hapo mwenebo na hivi keni mipanda ule makabwana lani ansu walinji shaba ini inekani na njikata pa test up njikata ku mono in fact tule atkwate mu mwana na